Уяв кунӗсем Чӑваш Енре ҫӳллӗ шайра иртнӗ. Ҫакнашкал хак пачӗ паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине ҫӗнтерӳпе вӗҫленӗренпе 74 ҫул ҫитнине Чӑваш Енре анлӑн паллӑ турӗҫ. Шупашкарсем ӑна тахҫанчченех асра тытӗҫ. Уяв парадне Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсем, республика ертӳлӗхӗ, хулара пурӑнакансем, хӑнасем хутшӑнчӗҫ. 70 000 ытла ҫын Пӗтӗм Раҫҫейри Вилӗмсӗр полк акцие хутшӑнчӗ. Вӗсем вӑрҫа кайнӑ тӑванӗсен сӑнӳкерчӗкӗсене йӑтса утрӗҫ, мирлӗ пурнӑҫшӑн хаяр ҫапӑҫура пуҫ хунисене манманнине ӗнентерчӗҫ. Сӑмах май, Вилӗмсӗр полк акци Шупашкарта кӑҫалхипе ҫиччӗмӗш хут иртрӗ. Унта хутшӑнакансем ҫулсерен йышлансах пыраҫҫӗ. Шкул ҫулне ҫитмен ачасем, тӗрлӗ вӗренӳ заведенийӗнче вӗренекенсем те вӗсен ретӗнче пулчӗҫ. Ҫӗнтерӳ кунӗнче республикӑра 3 500 ытла мероприяти иртнӗ. Вӗсене 648 000 ҫын хутшӑнни паллӑ. Республика Пуҫлӑхӗ уява ирттерни ҫеҫ ҫителӗксӗр, палӑксене йӗркене кӗртессипе те тимлемелле терӗ. Ҫак ӗҫе Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн ҫеҫ тумалла маррине астутарчӗ. Тепӗр ыйту парада хутшӑнакан техникӑна йӗркене кӗртесси. Республикӑн ҫар комиссариачӗ техника музейне хута ярасшӑн. Правительство ҫуртӗнче Шупашкарти кинофестивале хатӗрленес ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ. Кӑҫал тӗп парнене тивӗҫессишӗн 29 картинӑна тишкерӗҫ. Уява Раҫҫейри 10 регионти утмӑла яхӑн пултарулӑх ҫынни, вӗсен йышӗнче режиссерсем, продюсерсем, актерсем пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Валерий Резюков.